illallah wallahu akbar. Al-Fatilah Hadrat Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihi wa sahabati wa qarabati li Rasulillah ajma'in wa ila arwahi jami'il awliya wa syuhada wa salihin wa la imadar rasyidin wa arwahi jami'i masyayikhina wa mu'allimina wa li abaina wa ummahatina wa li jaddina wa li jaddatina wa li jami'il amwatil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wa nafsu khasal sayyidina Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa ila Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani wa ila Sayyidina Syekh Muhammad Saman Madani wa ila Sayyidina Syekh Muhammad Al-Hasan bin Jani wa ila Sayyidina Syekh Mu'alif Hadzal Kitab Sayyidina Al-Hasan Al-Qalim bin wa ila arwah Sayyidina wa ila arwah jami' masyayikhina wa masyayikhikum annallaha al-karimur rahman yataghashsha birrahmah wal maghfirah wa yahidu alaina min barakatihi wa lahum nafa'at bid-din wal akhirah wa ila hadratin nabi wa lin nabi al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. قال الفصل الرابع في الإحسان في المعاملة. الفصل الرابع في الإحسان في المعاملة. Pasal yang keempat pada menyatakan berbuat kebajikan di dalam berbuat amal jual beli, seperti firman Allah Ta'ala, wa ahsin kama ahsanallahu ilaika. Artinya, dan perbuat olehmu akan kebajikan seperti memperbuat kebajikan Allah Ta'ala kepadamu. Dan lagi firman Allah Ta'ala, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala menyuruh berbuat adil dan berbuat kebajikan. Jadi pasal yang keempat ini masalah berbuat kebajikan di dalam beramal jual dan beli. Nah, jadi di dalam jual beli ini kadang mesti harus nang sesuai lawan nang harga, misalnya sesuai dengan perjanjian, sesuai dengan apa ngarannya nang tempat bakat, misalnya kada ada toleransinya, nah kada ada itu. Jadi bab ini menyebutkan kaina ada aja tuh toleransi atau jurang tuh batas samuh atau apa aja kita bakurang lebih di dalam jual dan beli. Kalau misalnya 8.000 tuh bang sudah ada kurang lagi tuh bang. Pian hendak nang lebih nang kurang pada itu sebelah sana aja. Tuh ngannya kada apa kurang lebih ngarannya. Nah di dalam jual beli ini ada bab ihsan atau kurang lebih berbuat baik lawan orang nang menjual atau orang nang membeli. Ayo biar jangan solarnya gesan pian ya. Aja jangan aja 2.000 tuh biar sudah ya. Nah itu ngarannya berbuat baik itu ngarannya. Dan itu memang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar Tuhan apa tadi? Wa ahsin kama ahsanallahu ilaika. Dan perbuat olehmu akan kebajikan sebagaimana Allah Ta'ala berbuat baik lawan ikam. Nah, jadi Tuhan berbuat baik lawan kita, kita pun disuruh berbuat baik juga lawan orang yang berbuat baik lawan kita. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Kemudian, dan murad dengan adil pada berjual dan beli itu.
yaitu meninggalkan akan perbuatan yang zalim yang memberi mudarat akan manusia. Jadi di dalam ayat tadi telah ujar Tuhan, sesungguhnya Allah menyuruh kita nih supaya berbuat adil dan berbuat baik. Lalu ujar mu'alif, berbuat adil di dalam jual beli itu yaitu meninggalkan akan berbuat perbuatan yang zalim. Jadi jangan membunguli orang, intinya tuh. Jangan memakalah orang, merugiakan orang. Mbah nang dijuali anu aja apa ini kita bulikan lagi, jadi kita bunguli sudah aja ya. Burusnya boleh. Imbas sudah nang sampai ke rumah dibuka nang wadai tadi hanya besi. Nah aja bapadah anu aja dihangati sidin bapadah wadai hanyar aja mau ulah nih bapadah nang ini hanyar aja anu datang barangnya sekali dipariksa sampai ke rumah. Nah masya Allah kadang aku dipakai misalnya, nah itu zalim ngarannya itu. Walaupun semalam kita kisahkan sah jual belinya tapi menzalim orang, nah itu nama angkat barakahnya tuh. Nama angkat barakah usaha itu walaupun sah jual belinya tapi orang sakit hati, ini hilang barakahnya kita. Nah, tapi bila orang tuh awet, masya Allah aja kita minggu kina nukar situ aja sudah, itu kita jadi langganan aja sudah di situ aja, itu berbarakah tuh usaha kita sudah. Kenapa maka orang hakun balangganan lawan kita? Karena kita baik berjualan, mau bak orang lebih. Nah itu maksudnya. Seperti yang tersebut pada pasal yang ketiga dahulu itu. Nah sudah kita bicarakan masalah jual beli nang sebahagian ulama menyatakan sah tapi zalim hukumnya. Masalah semalam kurang mengurang timbangan ya kan? Kemudian menyembunyikan aib semalam, kemudian apa ngarannya menjual duit palsu. Nah itu jual beli nang zalim. Dan murad dengan ihsan itu, jadi ihsan di dalam jual beli disuruh Tuhan juga kita berbuat kebajikan di dalam jual beli. Itu apa maksudnya? Yaitu berbuat kebajikan yang memberi manfaat dengan dia. Nah, jadi kebajikan kita itu tuh bermanfaat, terasa dengan sebab kebaikan kita orang merasa nyaman, nah, kadang merasa rugi. Nah itu ngarannya adalah berbuat baik. Walaupun berbuat baik itu dengan kata-kata kadang kasar berjualan. Nah cangang-cangang nukar ada ya. Mana nukar kadang-kadang jauhnya. Nah itu kada berbuat ihsan ngarannya itu. Napa namanya japa-japai nukar kada pian. Kada malihat-lihat mano bu aina. Jangan dibuka plastiknya, jangan dibolehin itu ya. Nah kadang-kadang jadi orang kita jauh lagi sudah. Nah, di blacklist warung itu, toko nang itu tuh ngalih. Bila kita nang pina berdiam, apa ngarannya berdiam di higa tokonya aja kan. Nukar kapian, kada aja kita jauh aja. Nah itu tuh kada berbuat baik ngarannya itu. Jadi berbuat baik itu yang memberi manfaat, artinya walaupun manfaatnya itu tuh kita nyaman aja kos itu sidin aja anu ramah benar aja. Ayo duduk di depiannya aja. Nukar kada kah, lihati dulu aja. Nah, aja masuk dulu pian kayak mata pura tuh kita belanja aja anak belajar. Ayo Bu, ayo Pak lihat dulu lihat aja dulu pian aja. Nukar kada kan Bapak. Tapi ada juga yang mencengangi nukar kapian. Jika kita melihat dulu, melihat warna jauh aja. Nah itu jarak kita kasih itu. Dan yaitu tiada wajib mengerjakan akan dia. Nah berbuat baik ini dalam jual beli ini kada wajib pang. Ya lah, seandainya ada orang nang dasar nang bujur-bujur sebagaimana jual beli kayak itu pang sudah. Berapa harganya nih? 50, 30 kan 50 bang sudah aja. Unjuknya 50 desa 50 juga 50 500 50 ribu 500 kita unjuk 50 ribu 500 nya kurang ya. Jadi ada orang nambah jual beli nang dasar bujur sapanya benjual situ. Nah kada masalah pang nang kayak itu tuh kada masalah ya kan. Berbuat baik dalam jual beli ini kada wajib disiden, tetapi berbuat akan dia itu dapat kelebihan dan pahala yang amat banyak. Nah tapi berpahala mau bak orang lebih
mau toleransi dalam begawe bejual beli nih, mau ya tadi tasamuh jorang aja. Ada kan 50 50 500 kadang-kadang 1000 ya lah. Kayak apa aja 1000-nya kadadan aja aja biar jawab aja mau. Ya beriakan aja itu ya. Nah, itu tuh kita dalam riwayat yang lain sudah kita patahkan seapa kita tulah mengurangi aja kita nang menjual tuh orang nyaman sama pada 50.000 kita sama bersedekah 50.000 sudah ditambah ulang misalnya 1.000 tuh ganal bana pahalanya lagi. Nah, jadi di sini kada wajib berbuat ihsan tuh seandainya ada penjual nang kayak itu aja marah cuma insyaallah ada tapi banyak pembelinya ya lah. Jira orang aja tak. Nah, kelebihannya ada, pahalanya amat banyak. Dan berbuat adil dan meninggalkan akan zalim itu wajib. Nah, tetapi jasiden kada menyakiti orang, kada membunguli orang tuh hukumnya wajib dalam usaha. Nah, toleransi itu hukumnya sunnah aja, tapi berpahala ganal. Tapi meninggalkan zalim itu hukumnya wajib. Kada boleh kita menzalim orang, tapakalah orang menukar barang. Nah, ditipunya kita misalnya tukang jualnya begamis sabulang dikira pina baik barataan sekalinya misalnya pembungul juga sekalinya membunguli orang juga misalnya tuh. Nah, zalim itu hukumnya jasiden napa tadi meninggalkan zalim itu wajib. Nah, dan lagi firman Allah Ta'ala inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Ujar Tuhan pulang bahwasanya rahmat Allah Ta'ala itu hampir daripada orang yang berbuat kebajikan. Rahmat tuh kasih sayang. Kita nih hendak dapat rahmat mesti harus banyaki berbuat kebajikan. Ujar Tuhan rahmat Allah Ta'ala itu hampir tuh bahasa kita parak kada jauh daripada orang yang berbuat baik. Papalingannya mafhum mukhalafahnya dalam ilmu usul fikih itulah orang nang jauh daripada rahmat Allah itu yaitu orang nang kada bisa bertoleransi, orang nang kada bisa berbuat baik dalam usaha, orang nang pas-pasan kada lalu kebaikannya jujur benar jualan nih misalnya desa itu pang sudah kita nih menukar dulu nukar sumangka baru di parang alpalah situ tuh berapa jualan sebiji nih sekilonya aja 10.000 ada 7.000 lah pian hendak 7.000 kan negara aja jago kan negara tuh ada 7.000 kan dia beri orang di situ tuh pian hana murah palai hari pak aja aku betakun wara aja menawar aja 10.000 sekilo aja kawak aja kok 7.000 lah jangan nukar 3 biji kan misalnya pian hendak murah pak aja negara hendak murah lagi ke palai hari aku nih jago mau hendak palai hari itu kada kira-kira diberi orang situ sudah takun aja pak situ ada aja sini bang sudah harganya sudah pian hendak lain aja main jago ini terlalu banget jual beli ini nih. Nah, itu jauh daripada rahmat Allah itu aja sudah. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Paling gak ada kata-kata aja biar lihat dulu nama pian hendak ayo lihat dulu nah. Ini kurangnya kan sedikit kawai aja. Nah, itu masih lumayan. 7.000 kawalah 7.000 pekawainya. Pian murah negara aja. Atau kalau palai hari situ tenang. Joko palai hari itu negara ini kira-kira beribuannya di situ sudah asal menuntika kabunnya aja paling 2.000 sekilo ya Allah ada 7.000. Nah mudahnya nih jadi mun hendak dapat rahmat Allah Ta'ala mun hendak disayangi Tuhan kita harus bakurang lebih berbuat baik lawan orang nang menukari tadi itu kalau dalam masalah jual beli nih yalah kita tuh bila orang baik kita baik juga tuh yalah walaupun kadang-kadang harga normal biasa aja tapi penyambutannya nyaman. Nah, pian toko-toko atau kadang-kadang yang penjualnya ini misalnya tak kasar ada anak buahnya lah kan ayo lihat coba dulu pian ya bunga sapulang pengajaga nih mah bikinnya ya ngin tuai diciri isi dan sudah bila jam pagi ya gadis jaga bila siang acilnya aja bila malam abahnya aja susubuhan itu tukaran lagi nah apa namanya susubuhan ini pitanta nyaman rayuannya
nyaman nang dilihat misalnya atau nang bagus kata-katanya, padahal itu tetap larang 200 rupiah nang ampunnya sekali mau aja bang kurang lebih misalnya, cuma dia itu baik misalnya. Nah itu tak umpat di dalam kalimat inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, dapat rahmat juga ya. Dan dapat martabat ihsan itu dengan salah satu daripada 6 perkara di situ. Nah, jadi termasuk martabat ihsan, berbuat baik, berbuat kebajikan di dalam jual beli ini 6 jesiden. Jadi munnya termasuk na 6 na ini sabutinggan, itulah sudah orang nang hampir dengan rahmat Allah. Orang nang 6 macam ini dia termasuk orang nang parak lawan rahmat Allah. Pertama jesiden, jangan merugikan diri dan jangan merugikan akan orang. Nah, marah seorang bakalah, yalah berjualan di bakalah kadang-kadang tuh, padahal misalnya belum sampat pang lagi anunya nih, asa hujungannya tuh sedikit bana, iya dah, aja marah aja. Anu macah bujang pian pamulaan menukari aja, iya aja. Nah, panglaris, nah dia melau bakalah sedikit misalnya, dan jangan merugikan orang. Jadi orang kada rugi, merasa orang sedikit, yalah ampun seorang juga nih misalnya nih. Nah, tapi pian mun ngalih ini pian bakalah nih menjualkan ampun orang, imbas sudah bakalah bermurah juali orang. Saminggu je begawe situ ampihi orang sudah. Dahulu kita bisa memotokopi kitab dan fotokopi. Imbas sudah seminggu, anu mana aja aku petugas malam, ampihi jar, dia ampihi bos. Nah, maka dia ampihi murah bener aja fotokopi. Orang misalnya tangan 200, idin 75 rupiah aja. Seminggu aja ampihi orang pada. Nah, itu pulang jakanya ampun saurang tuh nyaman aja kita tulah barugi sedikit nih. Nah, kali itu ampun orang habisan orang jurang nih harganya paling kurang nih 100.000 nih lah, jangan amun menawar misalnya 110 masih kawal lagi, tapi amun 90 jangan aja. Ini menjual 80.000 terus langganan banyak, cuma hujungannya lo kan tidak. Nah itu ngalih juga itu. Walaupun aturannya dapat rahmat Allah Ta'ala dengan berbuat ihsan itu merugikan diri dan jangan merugikan akan orang. Cuman ini maksudnya ini barang seorang tuh. Maka sayogianya bahwa jangan menuntut orang yang menjual itu akan laba yang sangat berlebih-lebih daripada adat. Nah ini maksudnya nih, merugikan diri seorang nih. Iyalah balawanan bana lawan nafsu nih leh. Nafsu kita hendak berhujung banyak, hendak banyak tuh bang berhujung. Paling nggak ada separuh nih jar nih. Tapi ilmu yang kita pelajari disuruh kita itu merugikan diri kita. Jersiden jangan menuntut orang nang menjual nih bukan berjualan nih akan laba hujungan aja kita yang sangat berlebih-lebih daripada adat. Sekira-kira dinamakan orang yang membeli itu akan rugi pada adat. Nah, jadi jangan jesiden kita tuh berjualan tuh terlalu banyak hujungannya sehingga pembeli ini merasa kerugian. Jangan jesiden. Tapi munnya si pembeli nang ini nih anu murah aja pang perasaanku masih anu gitu aja lumayan aja harganya aja. Nah, di lain kan ya kayak kurang lebih kayak 7 aja. Nah, hujungannya tuh misalnya 5.000 misalnya jaka berjualan apa kan misalnya lah normal aja kayak itu tuh. Atau misalnya berjual baju misalnya harganya 100, nah lah ada 120, ada 100 salawi itu masih normal aja entah. Ini harga 100 dijual 3,5. Ini banyak benar hujungannya si dinang ini nih. Jadi sehingga si pembeli tadi ini dia apa kurang. Astagfirullah, bungulinya ikam jar. Ikam rugi benar itu. Ikam di mana takwani Matapura ke Banjarbaru ada denang itu harganya. Iya leja. Berapa garangnya harganya itu nang modalnya 70.000 aja. Jadi kita iam nih banyak banget bakokot sidin tadi itu jar. Andi imbah kita juali langsung bulik sidin. Ada lagi berjualan. Nah, itu dimaksud adalah itu ngarannya kada merugikan diri ngarannya. Tapi amun kita mengambil laba itu menurut adat aja jadi kada apa-apa itu coba kita telah nita lalu sehingga nang membeli ini merasa rugi.
Karena mazhab setengah ulama, pendapat setengah ulama bahwasanya harus khiyar bagi orang yang membeli sesuatu itu jika nyata kepadanya ruginya lebih daripada sepertiga modal perniagaan yang dibeli itu. Jadi Jasidin, ada sebagian ulama menyebutkan boleh kita itu kada jadi, boleh kada jadi amun kita tulah anu napa ngarannya nih, anu napa ngarannya hujungannya orang nih menjuali kita nih banyak benar anunya, banyak benar hujungannya nih. Jadi sampai ke rumah bungulnya ikam tuh berjualan umang itu harganya 1.000 aja, dijual berapa tanggal 200 tuh harganya 1.000 aja di warung anu 27.000, di anu 30.000, ini berapa jual ikam tanggal 200.000 pangjar itu boleh kita kada jadi padahal itu kelarangan pian biololon itu. Nah itu boleh kayak itu padahal tuh ada sebagian ulama berpendapat nang kayak itu, tapi nang alihnya tuh pian kadang-kadang di toko-toko jualan barang yang sudah dibeli tidak boleh dikembalikan, nukar sudah aja. Ada juga yang sebagian toko-toko tuh lah anu bila pian membuka plastiknya apa aja jadi sudah aja, orang membuka plastik lagi plastik anu mencoba pang kayak mainan-mainan tuh lah, mainan-mainan tuh kan banu nih balakban anu buka apa baterainya, bila pian membuka baterainya jadi itu sudah apa aja ngalih banang kayak itu tuh kita. Padahal dalam jual beli itu kada kayak itu, bila pina ada cacat boleh kan, atau kebanyakan untungnya orang nih boleh kan, boleh nang kayak itu. Nah jadi sekali kita bawai ke rumah nih anu pipis tulan wala kada mau sembr napa aja maka 70 harganya harga misal ya lo misal ini misal aja ngaran banyak pengalaman nih kayaknya banyak orang nang disambat nampakah pengalaman pribadi ada juga yang jelas itu bang contoh nang kita kalau penjual anu bisa banyak contohnya lagi. Nah jadi intinya tuh padahal boleh kita ke orang tuh kalarangan menjuali kita lebih daripada sepertiga anunya hubungannya boleh kita tuh piani pak kalarangan benar jual ulun tuh padahal boleh gitu. Nah apalagi ada cacatnya makinnya lagi. Nah, jadi jangan terlalu jual jangan terlalu jual mau ambil untung benar Tuhan. Kadang-kadang pian imbau orang tahu sekali nang kayak itu sudah jarak gitu aja sudah orang jarak orang lagi sudah orang seharusnya tuh jadi langganan kayak apa supaya nang langganan jadiwan kita tuh dicari orang kita biar tutup cari orang kita, dan harus ia mengambil laba sekira-kira yang dimudahkan Allah Ta'ala dan tiada tamak ia kepada laba yang berlebih-lebih. Harus boleh, harus ini bahasa Banjar harus tuh harus boleh ia mengambil laba sekira-kira yang dimudahkan Allah. Ya artinya ya si pembeli ini ridha aja tuh, ada apa-apanya talarang 10.000 20.000 ada apa-apa aja. Ya wajar hajanya sidin kasihan membawa aja mulai amuntai tahu lang itu jar membawa ke Banjar Baru berjualan 5 ya lah sama lawan dia amuntai harganya misalnya terlalu pulang marah dilarang ya sedikit misalnya jadi kita lihat aja orang tuh berjualan tuh kalau mun orang tuh pina jauh mulai menapa pian membawa nih pak anu mulai anjir jar ini mulai kapuas pak ini aja nama jual nang ya bermobil pickup rajin nah ya jangan ditawar-tawar banyak lagi untuk kesian sidin apalagi kita lihat di bawahnya burukan sudah nah, kita jangan menolonginya ya lah menolongi orang mulai jauh kasiannya nah, jadi nah pengarannya lihat keadaan tadi itu dan tiada tamak ya kepada laba yang berlebih-lebih dan adalah yang terlebih baik bagi orang yang menjual itu jasiden ini minta maaf ya buah nang berjualan nih lah jangan anu sidin ngisahkan warak aja nggak ada bisa berjualan aja nah para ya lah membaca aja kita nih menerangkan sedikit supaya sesuai lawan aturan agama nih jadi kada salah kita berpahala kita berjualan jadi pahalanya berilmu berjualannya dan adalah yang terlebih baik bagi orang yang menjual itu jangan ia mengambil laba atas sesuatu yang harganya 10 dirham bahyam lah melainkan 1 dirham aja Sidin. Ini kehendak anu nih menurut pendapat Sidin inilah Sidin yang terlebih baik artinya jangan nang sama 100.000 jual 110 aja ya lah ada nang kayak itulah atau Sidin 1/2 dirham aja nah berapa nih aja
10.000 aja aja modalnya 10.000 sudah aja. Orang pada muda itu berarti berapa nih anunya 10,5 aja 500 saja. Nih tapi ya tadi tuh pang nih orang bahari panglima atau orang wah ini kira-kira nang ini nyaman aja murahan gitu kada mayu nukar rokok seorang aja. Nah dikitannya gitu aja misalnya. Nah ya paling kada itu intinya nang di atas tadi itu. Artinya si pembeli jangan sampai merasa rugi benar. Ya lah, amun saano aja nih, kukuang lebih aja lawan di warung lain, ayo jangan ada apa-apa nih tuh. Di situ talarang 1.000, di ujung sana napa ngarannya 500 misalnya aja lah. Nah, hendaknya upah berjalan ya ke sana ada nilainya. Atau warung orang tuh baasin ya talarang tuh sedikit barangnya tuh. Ada nasikonya bihinda lampu satarongking nah ya. Ayo tamu murah gitu. Buru-buru pulang barangnya pulang kada tapi ada nang baru hanyar ya lah bakulat sudah hana menukar ini sini dulu Pak anu aja nyapuyakan ya sampul turang dulu. Nah, ada nang warung nang kayak supermarket tuh kan ya dikira menukar banyak soalnya duduk latih di bawah ada kasih benang warai sirin ke situ. Nah misalnya tuh kadang-kadang talarang harganya 5.000 misalnya pada di warung biasa. Nah itu pang orang tuh ada aja tuh nang tuh mana palinya tuh. Kemudian jasiden atau setengah dirham atas yang berlaku dengan dia adat pada sesuatu yang dijual itu. Dan barang siapa memadai dengan laba yang sedikit itu jasiden. Artinya aku mencari hujungannya asal ada aja jangan berjualan nih. Barang siapa memadai dengan laba yang sedikit itu niscaya banyak laku perniagaannya. Bujur tuh ya lah punya sedikit aja kita ambil untung orang kata nukar situ. Dan dengan dia zahir berkatnya itu. Kenapa barakah di sini? Nah nyata orang jadi langganan kena marah sedikit yang penting ada sedikit mayu nang belanja aja sedikit gesan nukar beres barangnya. Misalnya tuh kadang ambil untung seben hari berjualan nah yang penting barang payo kemudian kawah lalabihan sedikit-dikit aja jasirin itu jasirin barakatnya banyak. Nah, barakatnya banyak tuh kena. Dan adalah Sayyidina Ali radhiyallahu an berkeliling di dalam pekan nih pasar. Nah, tulis itu nang pekan olahraga nasional yang lain tuh pekan tuh bahasa Melayunya pasar. Jawa lah bahasa Jawa lah. Dan adalah Sayyidina Ali radhiyallahu an berkeliling di dalam pekan Kufah di pasar Kufah dengan pemukul membawa dung ya. Padahal ia berkata sambil tong ya kayak buah nang apa rajin leh polisi pasar tuh Sabtul pipi Masyirat tujar khuzul haqqa wa'tul haqqa taslamu la taruddu qalilar rabhi patuhramu kasirahu. Sambil mencatuk-catuk sidin lawan nang ya pokoknya ada alat nang gesan tong ya. Hai segala orang yang berniaga, hai orang yang berjualan, jasirin ambil oleh kamu akan yang sebenarnya. Ambil hak ikam nang sebujurannya dan berikan oleh kamu akan yang sebenarnya, niscaya sejahtera kamu. Bujur-bujur berjualan jasiden angsulannya pasakan harganya berapa kayak itu tuh maksudnya tuh. Jangan bilanya kakanak kada bangsul lagi sudah bilanya nang tuha paksa mangsul itu jangan itu kada jujur. Dan jangan kamu tolakkan akan sedikit laba, jangan ditolak jasiden sedikit lah biar sedikit kada apa-apa. Nah, kalau kabil sedikit hujungannya ini dikitannya jual gini aja paling 50 rupiah gini aja. Ya kada menyugihakan gini aja. Nah, itu jangan tuh. Jangan jasiden biar maka jikalau kamu tolakkan niscaya ditegahkan orang akan kamu akan laba yang banyak itu. Nah, bila ikam pada hendak nang sedikit aja, ya sedikitan ini sedikit haus nang banyak hujungannya aja. Itu jasidin ikam menolak akan laba nang banyak padahal. Yalah, artinya ya jalan dari secara akal kita, ya bila kita nih pinata larang pada orang, mun adahan nang murah orang nang cari nang murah. Biarlah berjalan ke muka-muka situ, tapi tak murah sedikit daripada nang di parak rumah atau misalnya nang di parak di kita talarang. Nah itu nyata dah lah
Napa nih pina belanja keluaran orang nih melewati warung kon aja. Nah, saurang pina talarang pada orang berjualan. Nah, kayak itulah jesidennya. Artinya bila kita sedikit mengambil hujungannya itu tuh kada banyak benar jesiden, maka bebanyak kina hujungannya. Nah, banyak aja, habis aja barang tuh. Nah, ini pertama jesiden. Artinya kita berugi sedikit, ya kah? Jangan merugikan orang. Itu termasuk adalah ihsan dalam berjual beli. Nah. Dan kedua, jika ia membeli akan makanan daripada orang yang dhaif. Dhaif itu lemah. Kita nih menukar makanan lawan orang nang lemah. Kai-kai berjualan ya lah. Atau nini-nini, atau misalnya acil-acil nang janda-janda nang kata payo berjualan misalnya han menolongi jalan. Lawas kita lihati masuk pasar. Sampai bulik ke pasar nih, nah kita barang sidin kayaknya ngintu-ngintu mulai tadi kada payu-payu nih. Nah itu kayak apa aja sidin? Atau membeli akan suatu daripada orang yang fakir. Nah, yang berjual ini sakit joinya. Ya dah hujungannya 50 rupiah, 100 hujungannya misalnya yang dijual nih kada berpala. Maka tiada mengapa ia membeli dengan rugi. Nah, jadi maksudnya kita tukari hanya marah kita berugi, jangan menawar. Jangan ditawar. Berapa harganya? 3.000 jesidin jar. Nah, dah menggawa tuh kita tukari harga 5.000 nah. Marahan no angsolan 2.000-nya gesan pian do. Nah. Ya Allah kadang-kadang nih panas kada isi lapak pulang ya Allah ini nang kasihannya nah bepayong berjual solor. Jual kangkong, berjual puano. Nah. Misalnya tuh ya Allah kan jualan orang masih baks itu ada lengkap, ada sidin di higapang nah badian. Nah kita tukar di sini berapa nih 3.000 saya ikat ya sidin. Ada harga 5.000 misalnya. Nah yang solarnya aja pian simpan nih itu. Nah 3 kali mencium duitnya. Makasih mudahan naik haji 7 kali aja. 7 kali 5.000 aja bari misalnya. Nah, luar biasa. Bulik sidin langsung. Suapang kita nang ini pengalaman ini jualan lah. Berjualan nang deh seluruh orang aja bang dijual cari di pahumaanan. Kadang ada menukari. Misalnya ada nama burung 1.000 aja burungannya berataan mencari lepah benar setengah hari mencari 1.000 burungannya. Umah aja daripada beriakan langsung ada dah. Ada tahu leh. Tahu tuh di Solo ada orang kaya jenang tahu. Hajian api tahu di solor berabai. Nah jadi artinya apa ngarannya marah berugi sedikit. Dan adalah yang demikian itu berbuat kebajikan kepadanya. Nah kita menolongnya tadi berbuat baik tadi nah. Dan jika ia membeli daripada saudagar yang kaya pulang. Nah nang berjualan nih sugih aja orangnya. Yang menuntut ia akan laba yang banyak. Yang lebih daripada hajatnya, maka yaitu tiada dipuji daripadanya dengan berugi lagi tiada pahala. Nah pulang nih amun kita menukar misalnya nang bejual ini sugih aja jesidin itu kita jangan kayak orang miskin tadi misalnya harganya berapa 200.000 nah 250 nah bisa nikam 50.000-nya aja itu kan ada pahala jesidin. Jadi kita nang itu tuh orang miskin aja inya mun anu tuh marah pas-pasan nggak apa juga. Napa kecuali nang munang si berjualan nang ini nang barugi sedikit tuh alhamdulillah. Tapi kita nang membeli aja sidin tetap aja normal aja harga. Yang berlebih lah. Berapa nih jadinya anu aja toko ganal misalnya harganya misalnya 200.000 jadi aja kita. Nah kisah gaya amigas aja tuh. Amigas tuh anak miskin gaya sugih. Amigasnya nah 300.000 aja. Angsolannya apa aja simpan aja. Woi. Salahnya duit orang wara diambilnya. Amigas nah bahari amigas anak miskin gaya sugih kisahnya bila seminggu padangan kiriman gaya sugih itu biasa setengah bulan kemudian tahu tangan. Tuh nah jadi amun orang miskin jasirin ayo aja kita berkurang lebih tapi kalau orang berjual tuh pindah nyaman aja hidupnya jadi kada anu kita kada usah kita berkurang lebih jadi normal aja tuh harganya tuh. Dan yang ketiga
sunat berjual beli itu dengan murah. Maksud murah ini lain murah nang murah aja. Ada murah nih nyaman, artinya tuh kita berkurang lebih gitu. Seadaan berjual ini toleransi aja. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu mra'an sahlal bai'i. Jadi pian-pian nang berjualan nih lah berpahala tuh sudah. Amun ulun nih dapat ilmu pian belajaran, ulun pian mengamalkan nang sebagaimana ulun berpahala juga. Tapi nang pasti berpahala tuh bukan pian dapat ilmu langsung praktik. Ada nang gurunya nih kan menjual apa lagi? Nah nggak ada, jadi melajari dulu ya, bagi-bagi anu laparnya nang amun badataan berjualan kada ada gurunya Allah. Nah hari ini nih lah tuh guru kita tuh anu guru Abdul Hasan Banjar Baru, kayaknya kita bertahlil sedikit ini. Nah, si din tuh apa ngarannya tuh guru yang Allah. Nah mun kita nih aja ulun lah, amun tuan guru mati lawan ilmunya habis dibawa. Kada ada lagi sudah anak si din kan belum tentu kayak sin lagi sudah pengajian di masjid mana sudah. Pengajian anu majelis pegana tuh di Banjarbaru tuh beliau itu termasuk ganal juga majelis. Dahulu ulun awal-awal di sini mungkin di mana aja sih ya. Joko di mana ya? Anak amuntai kabulek. Joko mun pinan di amun. Dosa aja sini aja kan kita di Banjarbaru amuntai banyak aja tuan guru aja. Nah, sini aja kita anu mani orang Banjarbaru aja. Nah, jadi luar biasa tuh kena kita anu kena apa aja sini anu nih anu paru jantung anu bangkak lawas dia mah arit di sini itu nah jadi banyak ada tahan lagi sudah. Jadi bila pina behinak sedikit bani malarak sini jar bangkak anu apa ngarannya jantung apa paru-paru ngarannya tuh lip nah itu kalau jadi nah, mudah-mudahan kita doakan panjang umur badataan ya Allah ya. Makanya tampul ada nang melajari ya kan, tampul ada pengajian, guru-gurunya sehatan itu mengaji. Kina ada saatnya pian kina kada guru lagi sudah. Namun Ustaz Jawa hari ini meninggal ya sudah. Ada pengajian malam Ahad lagi sudah ya lah. Ngalih kamatian kipayah maka sidina memandiin. Mun ulun pian anu memandi ini kagenangan terus, apalagi wilayah muhanena. Imbas sudah anu kayak imbah merezi muha orang lah kawisi kada belampu hawisinya asa di belakang begantung orangnya teh mun sini ini biasa sudah aku jago nang badasinya aja mun menyembahyangkan mana lakin aja tapi amun mandi ini mengkawas sidin aja mudahan sidin panjang umur ya lah nah. Ya mudahan mulia mbah parlo juga ya setnya kula nang nyaman-nyamannya aja nang badasinya aja tuh bah daripada nang kadewani lagi tuh pengajian malam sudah bukan anu kadewani cuma begenangan tuh nah melihat asa perasaan tuh bahat nang behira ya ada muhasidin tuh nah jadi apalagi orang tebrakan macam-macam nah jadi Ustaz Jawar ini sudah nang tebrakan ke nang kasurupan kasidin juga maknanya ulun berapa kali maniup ada di lon mika dua nih nah sekali bawa di rumah banyu sudah surah jin dibaca surah macam-macam sekali disambur jauh jinya bah nyarah ulun joko yang lagi dah Ustaz aja disuruh sidin banja pak ya benar kayak di gumbuljer aja gimana nah itu jadi mudah-mudahan badataan panjang umur itu sudah ini ujian Nabi nih rahimallahu mra'an sahlal bai'i sahlal syarra'i sahlal qada sahlal iqtida. Rahmat Allah Ta'ala artinya mudah-mudahan Nabi dapat rahmat Allah akan seorang yang mudah menjual dan mudah membeli dan mudah membayar dan mudah menuntut bayar. Artinya rahimallah nih guru itu doa ya Allah mudah-mudahan Nabi Allah merahmati orang nang mudah mau bakurang lebih dalam berjualan mau bakurang lebih dalam membeli. Jangan jual nang membeli nih tawar terus sampai belang nang kasihan nang berjualan nih. Ya marah aja. Berapa nih harganya aja? 50 aja. 5.000 gan lah aja. 10.000 gan aja. Kadang anu kurang anu 45 barang aja. Kadang aja mun akun nang 20 akun aja. Jauh benar akhirnya ya nah itu kita terlalu pulang itu oleh hati juga nang berjualan tuh kayak apa inyahan. Ya kan? Nah itu kita ngarannya ngalih urusan atau berjualan tadi tuh
bilang kada mau ditawar-tawar, boleh kita tawar hendak murah ke lain itu kada boleh, jangan gitu. Nabi mudah-mudahan dirahmati Allah, dapat doa Nabi, mudah membeli, mudah membayar. Nih kalau orang berhutangan nih pulang ya lah, jangan salang ditagih. Ini di sini di WA di grup bahambur sudah ada paham-paham juga misalnya. Nah sampai na ampih yasinan sampai ampih ada tapi pindah rumah dijual ya ada paham. Nah misalnya tuh nah mudah membayar dan mudah menuntut bayar. Nah kita nang pulang mau menagih pulang jaka orang baju jualan tuh lah menagih bayar, menagih nang langganan-langganan jangan juga dipaksa. Pokoknya bila ada bayaran kan ya diberi diberi tanggo sedikit ya kada kawa hari ini lah tanggal 13 kena kesini pulang aku entah. Ada dia pulang ulun ya. Nah ayo sekali lagi aku beri nah, bulan kena bayarin ayo aku bersabar entah. Ya, nah mun masih haja nang itu kita lihatiin makanya nukar kulkas, nukar mobil, bebini pulang sidin nah, bahan nih ngaliham urusannya nih tuh misalnya tuh. Jadi mudah membayar tuh maksudnya nyaman itu urusannya. Dan lagi sunat bagi orang yang berniaga itu dan lainnya menantikan orang yang susah membayar hutang kepadanya, menantikan rezeki memberi waktu. Dan terlebih lagi sunat jika meninggalkan akan menuntut akan dia. Nah, punya sedikit li kita li ayo aja ikhlaskan aja mun 100 200 ini bilang 20 juta. Bemamai bini tiap hari pian mau tangi sidin semalam aja. Biari tutup anu aja pangarannya tuh. Ambil duit kita kada lagi aja. Nah, macam-macam. Kalau sian orang bakal hitas lagi bini gara-gara nang berhutang nih kada bayar-bayar. Ini makam nah balinggang lalo nang menghutangi makam bilang behuban mengkirakan. Misalnya teman. Ada memang aturan agama kita adalah ujazidin adalah kemudian orang berhutang itu ditangguhkan, dinantiakan, biar kaina do kaina. Bagus lagi je sirin kada usah ditagih lagi sudah. Nah itu mun kawan lah amun nang dasar penting apalagi orang tuh berjanji aja dan orangnya nyaman aja berusaha misalnya berdosa terus tuh nang berhutang tuh mengingkari janji kita nang mau undur berpahala gitu aja. Mampu bayar tapi kalau mau bayar itu setiap hari imbahnya nang temponya habis tuh berdosa terus. Ada kita nang menunda kita sama bersedekah misalnya kita 1 juta mau hutangi aja buat biar kaina dulu aja kita tangnya bulan kina lah aja. Nah selama kita sebulan tuh tiap hari bersedekah 1 juta terus. Ada nang mampu bayar tapi kada kon bayar atau misalnya ya mau ulah macam-macam tadi tuh itu sebenarnya hari berdosa terus. Ya mati nang kada diterima roh tuh jurang tuh. Nah Nabi stop dulu. Ya Rasul, yuk kita nyembah yang akan. Oh ya Nabi kita koni pang bininya ada kada tahu hutang. Ada aja tahu hutang jar. Bayarilah aja Nabi sudahlah. Belum jar. Ayo aja Nabi ada kan membayar akan nih. Amunnya kada ada aku boleh. Ada sahabat makasih nah hutangnya sana nah. Sudahlah sudah dibayar. Ayo muka itu kan Nabi umpatain Allah. Nah Nabi kita kayak itu. Ada kisah tuh sejarah anu meninggal nang laki nih. Jadi jenang Nabi sudahkah napa hutang adakah hutang? Jenang bini ada berapa? 4 dinar. Lawan siapa aja yang kita hutang? Lawan aku jenang bini. Jadi jenang Nabi hutang napa? Hutang jujuran kada bayar. Jujuran 4 dinar lah kada bayar lagi. Amun ikam jenang Nabi maihlasakan, ya kah? Mun ikam maihlasakan ikam dapat surga sudah. Laki murida ikam dapat surga. Kada tuh pang ulun kecuali apa punya kada kon bayar sidin berjanji semalam bayari sampai mati kita bayar datang ujian Nabi bayari kada ikhlasakan sudah 4 dinar tuh kada tuh pang akhirnya Nabi kita menyurusin ya Ali ambil duit nah nih gesan nak ikam nah ikam jeung Nabi kita kada beruntung dunia akhirat nah sakalinya kada lawas mati Yahudinya nambini ini bebulik ke agama nang lain itu jarang kesan Nabi nih artinya Nabi kita ini sayangnya umat ini mun kawa jangan sampai masuk neraka ayo aku Nabi bayarin aja Nabi malah Nabi nang ini tahu hutang lawan seorang padahal jaka istilah kita tenang nang saben malam tuh lunas saja hutang sudah
Berarti ya tertawa. Lunas saja sudah, itu sudah kan sudah hitung anak 2-3 ikung sudah masih haming pian hutang lah ulun kada bayar semalam aja. Una ada nang kacongolan hutang apalagi itu sudah. Jadi toleransi juan itu tuh. Awal itu hutang berbunyi mic-nya sudah. Ya kan? Nah, dah terus. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man anzara muksiran aw tarakalahu hasabahu Allah hisaban ya hisaba yasira wa fil lafzin akhar azallahu Allah tahta zilli arsyihi yauma la zilla illa zilluh." Barang siapa menantikan akan orang yang susah membayar hutang, nih orang yang kada kau bayar tuh lah lalu ditangguhkan sedin kita lihat kesian juga nyahan, atau meninggalkan baginya atau dah ya harus dibayar dipikirkan lagi Pak ya juga dosa dipikirkan lagi. Niscaya menghisap akan dia oleh Allah Ta'ala akan hisap yang sedikit. Nah, dikayaknya di akhirat dimudahkan Tuhan, kita nama memudahkan urusan orang nih, kayaknya nyaman masuk surga. Ini kayak apa nih? Perlu kan diperiksa? Terus saja pian ya. Nah, orang kan di pos stop, tet ya. Tahan dulu pian ya. Nah, itu kalau ada gini, angkat tangan sudah bapacul kopiah, bapacul tanding sudah segala anu nih. Kayaknya kada diperiksa orang. Apa pian maco selawar macam-macam kalau diperiksa kada terus langsung. Nah, itu dengarnya hisaban yasira itu tuh. Nah, hisaban dimudahkan orang antri, orang berperiksa kita lewat. Nah, itu. Mudahan kita termasuk orang yang dimudahkan Tuhan hisabnya. Dan pada satu riwayat lain niscaya menaungi akan dia oleh Allah Ta'ala di bawah naungan arasnya pada hari kiamat yang tiada ada naungan melainkan naungannya. Nah, jadi itu diantara pengaruhnya keuntungan orang yang membebaskan hutang atau menunda ini memberikan waktu luang. Nah, tapi ya tadi kita tulah jangan juga misalnya nang apa ngarannya ketujuh berhutang ingatakan berhutang nih amun ada nang dibayari marah tapi pun kita kada ada gasan anu nih membayar banyak benar tak jual rumah tak jual ini macam-macam. Nah, jangan kasihan kalau kada bayar lalu lari kita ke Samarinda situ misalnya hutang kita ada di sini nih misalnya nih tetap itu kena bertamuan aja tuh di hari kiamat kena lawan sidin tadi itu. Sakanya wah ini sidin 7 kali haji sudah jar sini wah ini jadi orang alim sini wah ini anu tapi hutang ada kada anu nih kayaknya kita pas hendak masuk surga stop jar. Nah tuh siapa tuh ingat kawan aku nih bayar aja. Nah yang kita duitnya kada ada lagi sudah pakai apa ulun bayari apa ya situ hendak masuk surga kala dah pahala sebulan puasa aja sini beriakan tuh bakurang sudah babaya berjalan salangkah datang pulang orang sebelah rumah wan aku semalam kada bayar jos itu jar iya jan nabi bangkrut tuh kita tuh. Nah makanya jangan itulah di berusaha kita membayari hutang tuh bayari dari kalau tamu mati itu aja sudah. Nah, mati kita iya sudah bini kada berkisah ya kalau anak kada berkisah kasihan nah itu kemudian sambungan jadi lagi sunat kayaknya insyaallah disambung yang akan datang. Nah sedikit kita bertahlil lawan al mukarram guru kita Syekh Kiai Haji Abdul Hasan beliau tuh orang Amuntai batatai rumah kami bahari Tuhan. Nah, jadi alhamdulillah tuh beliau tuh luar biasa di banyak berkecimpung di masyarakat. Kita doakan mudah-mudahan husnul khatimah masuk surga bi ghairi hisab. Abdul Zikri fa'lam annahu la ilaha illa